Hello Queens, croeso nôl I PopT. Blwyddyn newydd, tanysgrifwyr newydd, gobeithio. Os ydych chi newydd i'r sianel, helo, croeso, fi yw Cadi. A yn y fideo heddi, fi yn mynd I fynd ar bach o throwback. Achos pan o'n I adre dros y Nadolig, ddes I ar draws hwn. Sef llyfr dyddiadur / newyddion 2009. Enw, Cadi, blwyddyn 5. O'n i'n meddwl bod fe'n eitha doniol I ddarllen y cwpl o straeon o'r dyddiadur yma a gweld beth oedd Cadi 10 oed yn neud. Ond fel fi'n gweud bob tro, cofiwch I danysgrifio i'r sianel, I hoffi'r fideo yma ac I wasgydlwch y notification. Iawn. Rwy'n I ddarllen bach o'r rhain? Stori rhif 1. Yn ystod gwyliau'r haf, roedd Siencyn wedi gwneud cystadleuaeth I geisio bod yn fasgot I Gymru. Ei fod yn gwybod bod yr atebion yn iawn ganddo, fe gaeth dipyn o syndod pan dderbyniodd lythyr drwy'r post I ddweud bod wedi ennill. Felly, dydd Mercher, aeth o'm lawr I Gaerdydd. Aeth Siencyn ar daith o amgylch y stadiwm. Ar ôl hynny, fe aeth o'm I weld y gêm, roedd llawer o bobl wedi peintio eu gwynebau yn goch, gwyn a gwyrdd. Sgôr y gêm oedd 3-1 I Rwsia. Roedd mynd I weld Cymru yn llawer o hwyl. Nawr, fi wedi cael sylwadau. Rwyt ti wedi anghofio am y prif lythrennau. Nes I hefyd gychwyn yn las a gorffen yn ddi. So sa'n gwybod be nath ddigwydd i'r beiron, gallen ni daws yr un lliw yn gallen ni. Stori rhif 2. Heddiw wedi sillafu He-I-dot-yw, so heiddiw. Heiddiw am y tro cyntaf erioed. Fe wnes I feicio i'r ysgol. Taith o 2 filltir. Roedd hi'n arllwys y glaw a gorfod I fi wisgo dillad addas dros fy ngwisg ysgol. Dwi'n amlwg sens, gorfod I fi. Ac wrth gwrs, helmed ar fy mhen. Gorfod I fi wrthio'r beic lan yr rhew serth o'r tŷ i'r ffordd fawr. Yna dechreuodd yr hwyl. Oherwydd roedd y daith bron I gyd lawr yr rhew. Roeddwn ni'n mynd yn gyflym, a'r glaw yn disgyn ar fy ngwyneb ac yn gwneud splash ar yr olwynion. Roedd dad a Siencyn yn mynd yn y car tu blaen gyda'r goleuadau rhybudd yn fflachio. Dim ond 2 gar ddaeth. Oh my gosh, ha'n deall sgrifen fi. Dim ond 2 gar ddaeth tu ôl I fi. Un ohonynt oedd Miss Nixon. Cyrhaeddais mewn dim o amser. Roedd mynd i'r ysgol fore heddiw'n hwyl. Gobeithio y caf gyfle I wneud hyn eto'n gloi. A fi wedi tynnu llun o fi ar y beic. Gyda, be mae'n edrych fel yw mushroom, ond fi'n credu mae'r helmed yw e. Mae'n llun I chi fan hyn o'r campwaith. Waw! Unig beth, a fi wedi cael sylwadau. Mae'r sillafu a'r treiglo yn arbennig yma Cadi. Bydd gwers beicio eto dydd Iau hyn. Gwych. Ond sa'n siŵr am gorfod I fi ddo. Dwi'n meddwl sens. Fi wedi ffindo un. Os bod hwn ddim yn symo fi lan fel plentyn a fel oedolyn, sa'n gwybod beth sydd yn. Reit. Dydd Sul, aeth Siencyn a fi I gael clyweliad yn theatr Elin fach I weld os allan ni gael rhan yn sioe Ceredigion 2010. Roedd pawb yn mynd mewn I grwpiau o tua 20 a buom yn canu, dawnsio ac actio. I ddechrau, roedd pawb yn eistedd mewn cylch a dweud eu henwau. Dechrau da. Roedd dynes o'r enw Anna yn edrych ar y dawnsio a dynes o'r enw Fion yn edrych ar y canu. Mewn un ymarfer, roedd Fion yn chwarae tiwn ar y piano ac roedd yn rhaid I ni wneud symudiadau i'r geiriau. Creadigol. Roedd yn brofiad llawn hwyl a gobeithio ai trwyddo mwyn cael cymryd rhan yn sioe gynradd Urdd 2010 Ceredigion. Classic! Absolute classic! Update. Sioe 2010.
Cefais I lwyddiant yn sioe 2010, sef straeon T.Llew Jones. Un o'r straeon yw Ogof y Lleisiau. Dyna'r stori ble mae Siencyn a fi yn actio ynddi. Mae gennym ganeuon I ddysgu hefyd. Un o'r caneuon yw Ogof y Lleisiau, a'r gan arall yw Can y Sipsi. Mae Siencyn yn un o'r 3 brawd Llydaw. Ei enw yw Seimon. O, mae hwn jyst yn symo fi lan iawn. Rydw I yn un o brif filwyr I Bart Thompson. Brif filwyr. Pwy o'n i'n meddwl o'n I? Na, god Cadi, o ti eisiau filwr. Anyway, rydw I yn rydw I yn un o brif filwyr I Bart Thompson. Does neb yn ein hoffi. Mae'r ddawns yn anodd. Dywedodd yr athrawes taw dawns ni oedd yr anoddaf. Dwi'n edrych ymlaen I wneud y sioe, ond bydd yn rhaid cael llawer mwy o ymarferion a dysgu geiriau. Sa'n siŵr os ni'n siarad am fi fy hunan neu am bobl eraill. Mae hwnna yn absolutely hilarious. Waw, fi'n siŵr nathwch chi ddod I nabod fi fel plentyn yn dda iawn trwy ddarllen cwbl, a fi wir yn meddwl cwbl o'r straeon yn y dyddiadur yma. Os nathwch chi fwynhau'r fideo yma a eisiau clywed mwy o stories o pam oedd Cadi yn yr ysgol gynradd, newch yn siŵr bod chi yn tanysgrifio i'r sianel, hoffi'r fideo yma a gwasgu'r gloch y notification, a gobeithio na I weld chi gyd yn y fideo nesa. Tra!